subscribe to my channel. And also press this bell icon. Pada awal Februari, fenomena angin kencang merusak terjadi di beberapa wilayah Indonesia, seperti Kabupaten Subang, Jawa Barat, Kabupaten Purbalingga dan Kabupaten Cilacap, Jawa Tengah, Kabupaten Sleman dan Kabupaten Bantul, di Yogyakarta, serta Kabupaten Bantaeng, Sulawesi Selatan. Angin kencang sempat mengakibatkan 1 orang tewas di Kota Banjar, Jawa Barat. Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG) menjelaskan angin kencang beberapa waktu ke belakang disebabkan pembentukan awan cumulonimbus yang beberapa minggu ini cukup intensif. Angin kencang terkadang disertai dengan hujan berintensitas sedang hingga lebat. Pembentukan awan cumulonimbus cukup intensif terutama di wilayah Jawa bagian barat dan selatan, dengan pembentukan awan cukup masif terjadi pada sore hingga malam hari, di mana proses konveksi di lautan cukup dominan. Terbentuknya angin pada dasarnya akibat perbedaan tekanan udara di 2 lokasi. Perbedaan tekanan ini umumnya terjadi akibat perbedaan suhu. Perbedaan suhu antara laut dan daratan menyebabkan perbedaan tekanan yang memicu aliran angin. Semakin besar perbedaan tekanan yang terjadi, angin yang dihasilkan pun akan semakin kencang yang umumnya terjadi di permukaan. Diwaspadai cukup membahayakan terjadi saat ini yakni fenomena downburst seringkali menghasilkan angin yang merusak, berbeda dengan tornado, di mana angin berkecepatan tinggi mengelilingi area pusat, dan udara bergerak ke dalam dot dan ke atas. Sebaliknya, dalam downburst, angin diarahkan ke bawah dan kemudian keluar dari titik pendaratan permukaan. Downburst terjadi saat udara yang berkondensasi atau perubahan wujud benda ke wujud yang lebih padat, seperti gas atau uap menjadi cairan. Pada bagian atas awan terjatuh, membawa banyak udara dengan cepat, dan menyebar saat mencapai permukaan tanah, hingga menghasilkan angin berkecepatan tinggi, mencapai 160 km per jam. Kecepatan angin pada downburst ini dapat menyebabkan korban jiwa, pohon tumbang, kerusakan struktur bangunan, serta memicu kecelakaan pesawat saat mendarat meski berdurasi singkat. Hingga April mendatang kewaspadaan untuk kejadian angin kencang dan hujan lebat durasi singkat harus diwaspadai, termasuk juga puting beliung dan hujan es. Karena hingga April mendatang sebagian besar wilayah Indonesia terutama di wilayah selatan ekuator mulai memasuki periode peralihan musim dari penghujan ke kemarau atau dikenal dengan pancarok.